El vehículo contiene un montón de valeros que con el tiempo y con el uso se dañan, causando que tu carro suene así. Por eso, en este video te mostraré cuáles son los valeros que más se dañan y qué tipo de ruido hacen. Inicialmente, el valero que más se daña es el rodamiento de la llanta. Tenemos un valero en cada llanta, pero los que más se dañan son los de adelante, porque soportan las cargas axiales del giro de la llanta. Este valero se encuentra insertado en la masa del carro y es común que le entre el agua y el polvo, por consecuente se erosiona y comienza a sonar, escuchándose algo así. Cuando dejo de acelerar, ahí se escucha. Cuando está dañado, al mover la llanta con la mano se podría observar un desplazamiento como este. Este valero, si está dañado, se puede comprar y reemplazar y es relativamente barato. El siguiente valero es el valero de la polea tensora, derivado a que este rodamiento recibe constantemente una carga lateral derivado a la presión de la tensión de la bomba. Es común que se dañe, ya sea un tensor automático o un tensor manual. Cuando está dañado podría escucharse algo así. Este ruido suele incrementar conforme tú aceleres más, y este valero se encuentra alojado en la parte interna de la polea y es necesario extraerlo con un extractor de valeros. Es importante que no se confundan los ruidos, hay que hacer una correcta inspección porque a veces lo confunden con el ruido de la banda, que se escucha algo así. El siguiente es algún rodamiento que esté dañado de los accesorios de la banda. Con esto me refiero a la bomba de agua, al alternador y al compresor. A veces los sellos internos de la bomba de agua se dañan, permitiendo que pase flujo de refrigerante hacia el rodamiento y se dañe. Si pasa esto, podrías observar fugas de refrigerante en las cercanías del eje de la bomba y podrías escuchar un sonido como este. En cuestión de la bomba de agua, casi nunca se reemplaza el valero. Lo recomendable es que si está dañado, se reemplace la bomba completa, porque es complicado desarmar la bomba y puede que no quede bien. El riesgo de que no quede bien es elevado y si pasa esto, tu vehículo se quedará sin flujo de refrigerante y podría dañarse el motor. El siguiente son los valeros del alternador. Este contiene dos, uno en la parte delantera y otro en la parte trasera, justamente para sostener el eje central del estator. Cuando uno está dañado, podría escucharse algo así. También otro que se daña mucho es el valero del compresor. Este permite un movimiento libre de la polea cuando no está funcionando y soporta la fricción o carga lateral de la banda con o sin funcionamiento de él. A veces este valero interno se llega a dañar demasiado que traba totalmente la polea e impide el giro en conjunto con la banda y los accesorios. Cuando está dañado se puede observar algo así.
El siguiente es el valero piloto. Este se encuentra insertado en el volante de inercia y permite que el eje de la caja de velocidades gire libremente cuando pisas el clutch. Algunos vehículos traen un buje, pero los vehículos más recientes ya traen un valero. Este elemento, cuando está dañado, se podría escuchar al momento de que pisas el clutch, sonando algo así. Ahora, el siguiente valero, que es de los que más se dañan, es el valero del collarín. Este, al momento que pisas el clutch, recibe una presión frontal por las lengüetas del clutch. Con el tiempo y con el uso, estas lengüetas se desgastan, haciendo que la presión no sea uniforme. Y esto deriva a vibración en el propio rodamiento y que se dañe prematuramente. Si está dañado, se puede escuchar al pisar el clutch. Se escucha algo así. El siguiente es algún valero de la transmisión. En ella tenemos eje de entrada, contraeje y eje de salida. Los rodamientos que más se dañan son los que se encuentran a la entrada, a la salida y justamente en forma intermedia. Te muestro un engrane dañado que saqué de una caja de velocidades y al momento de mover el eje se observa el desplazamiento. Se puede ver algo así. También tienes que saber que la mayoría de los engranes de la transmisión contiene en la parte interna de manera transversal un valero de agujas como este. Cuando estos se dañan se puede escuchar un ruido en la transmisión, algo así. Si quieres saber más detalles sobre el funcionamiento y los ruidos de la transmisión, te dejo un video bien explicado aquí abajo. Espera, si te está gustando el video, dale like y suscríbete, que me ayudas mucho. A veces el ruido de algún valero en la transmisión suele confundirse con los ruidos de los engranes. Es importante que se haga un buen diagnóstico bajando la caja de velocidades y revisando qué es lo que está fallando. Usualmente, si un engrane falla, suele escucharse un sonido más fuerte y más grueso, más algo así como golpe de metal con metal. Se puede escuchar algo así. El siguiente ruido puede ser algún valero de los extremos de la cruceta. Este elemento se encuentra insertado en la flecha cardán y permite transmitir el giro en distinta dirección hacia el diferencial. Y justamente en sus extremos contiene 4 valeros de agujas. Estos valeros con el tiempo y con el uso se dañan, causando que se pueda escuchar y observar algo así.
El siguiente es el propio rodamiento que sostiene la flecha cardán. Este casi siempre se encuentra en la parte intermedia del largo total de la flecha y sirve como sostén de la flecha. Este, cuando llueve y pasas por charcos, se moja demasiado, lo que provoca que se genere una erosión interna en el valero y se dañe. Cuando está dañado podría escucharse algo así, y en ocasiones se daña bastante, que genera un golpe de la flecha hacia las paredes del chasis de la parte baja del carro. El siguiente son problemas en los rodamientos del diferencial. Este casi siempre trae 4 valeros, uno incluido en cada eje y 2 incluidos en el piñón. A veces, por la misma rebaba de la fricción de los engranes o por un aceite muy degradado, se dañan, causando que suenen únicamente cuando el vehículo va circulando, a veces a baja o alta velocidad. Podrían escucharse algo así. Los ruidos de la parte interna del diferencial se suelen confundir con los ruidos de los valeros de las llantas de la parte de atrás. Es importante que diagnostiques bien el ruido con un estetoscopio. Colócalo cerca del diferencial o en las partes laterales, porque en el diferencial se pueden dañar estos rodamientos o incluso los engranes. Y cuando los engranes tienen erosión en el flanco del diente o ya están dañados, se puede escuchar algo así. Otro elemento que comúnmente se daña, que no es precisamente un valero, pero contiene elementos rodantes parecidos a un valero, es la junta homocinética. A veces se rompen los cubrepolvos permitiendo el acceso de agua y que se salga la grasa, por ende se dañan. Y como este elemento permite la redirección del giro dependiendo al giro de las llantas, cuando está dañado suele crujir cuando giras el volante. Se puede escuchar algo así. El siguiente rodamiento es el rodamiento del ventilador. Este se daña con el tiempo y con el uso, o a veces con algún pequeño desbalance que tenga el ventilador propicia un desbalance rotativo que afecta directamente al rodamiento. Si pasa esto, podría haber desplazamiento al moverlo y podría escucharse algo así. Este a veces se reemplaza, pero la recomendación es cambiar el ventilador completo. Sin más, hay más rodamientos que tiene el vehículo: el rodamiento de la dirección, también el rodamiento de la junta universal del volante y otros rodamientos más. A veces el problema no es que un valero esté dañado, sino que se podría presentar algún ruido extraño en el soplador o en las partes internas del carro derivado a otras situaciones. Sin más, si conoces algún otro rodamiento que comúnmente se daña,
acompañe, déjamelo en los comentarios. Esto es todo por el video. Si te gustó, dale like y suscríbete. Yo soy Carlos Molina. Muchas gracias. Hasta luego. Perfect.